Abawayo abasuke nje bayeke, ingxaki zange babe nanyani, uhamba uhamba udinwe. Cause xa ungenanyani awukhwezeli. Xa unenyani uvuthisa umlilo, but xa ungenanyani ucima umlilo. Khwezela. Hallelujah. Khwezela. Ngoba lithi iBhayibhile uSathana unguyise wawo wonke amaxoki. If ufuna uyihamba kahle le nto, yiba nenyani nje kuphela. Ungabi nenyani kutshomi wakho. Yiba nenyani kutata wakho okanye kumama wakho. Uchaze izono awuzixeli komnye umntu ofana nawe, uzixela kwimida yakho. Uzixela kulona uzalwa nguye. Kuyo unesolution yokuthi makakuhlangule. If awufuna uphelele endleleni, yiba nenyani. I promise you, uyavutha from ebutsheni bakho until uvuke okanye kuye uYesu okanye uphelele lixesha emhlabeni. Yinyani nje kuphela. Sesinamabandla obuxoki nje, sesinabefundisi bobuxoki apha ngaphandle, cause abananyani, zange babe nanyani. Not that babengabizwanga, not that babengonyulwanga, not that babengeyenzelwanga inceba, but zange babe nanyani. Xa ungenanyani uhamba cima umlilo. Not that isalvation yayingenzelwanga bona, yayenzelwe bona, but through ukungabi nanyani uba kwi-covenant okanye uba connected noSathana. Haleluya. Ungamlibali umsebenzi wezandla zakho. Haleluya. Sithi ngabakhwezeli bazalwane. Haleluya. Abantu abazikhwezelayo ngoba esazi ukuthi umlilo uyakhoseka once lingabikho elakhuni.